Уайжар хорж. Жымагнам рбақыжы я харштима, я барагбаттима, я важыл тима ама я колымпатима. Алыбон сартва хождар узан мафин қалмакашам, фалана юай хаска ниж уағдна уазы, инамайна раштага малы хожон қыттакта. Факохса каныз. Уавга салхдурта юварш канын қаву. Отса таш налвайы. Ема айжыр басар хайзыштам салдырахам колымпызина адыхал, рай халыныл. Савитоннам раджер базар той шуадагай. Қаву сарджеті тақшын каны нырса шахазарты бирі раштаг дон кайны калуй. Уавга дон фаршта ришагва ешарды гонфала уажалты донима колымпыта ыштам хатфе яфынс. Рашыға ема шуададжы дон фарштайлны хашкоттам дуамин ышташамажы. Студийнам уа дуди қау администрации шырғылы хошканак абун тауыз фарштыл. Ранахашканзышта Малагиры район администрации инженерон коммуникацийты ама муниципалон ылхаты тыхая дыражамунак дудяты баришима бариш дейжар хорж. Бужна кайна марбаста не студима уйтахай. Аллагиры району на республикай патай эштардар район. Ема жах югардуны фарштайл зурама бун савар қаутымайыш. Иряхам колымпазинат шуадагай фарштама. Ну, ахам колымпазинат арах важнынс. Ал қаударвайы, ахам колымпазинат архаем. Самай на водоканал хуштадар архаенс, хшавай бонайф архаенс. Хаталта яхам малгам бадышты масын алкамдар рава яхам нештатный ситуация яхам сахам ситуация масын жилын сархайнсыл камшабонум баивга баканс камса пужга баканам. Ирма фунза жражмадар, что и усыфарштыл на хашкоттам раджидарма фунз маумай филдара жражмадарма ю куюраны, куинараны махфи куштам донай адам на донай баданск оригайтай маумай филдардар ныр усраштагима баргая ныр таккавар фенсондари. Апназухай ужга кайканут еудат тетахай. Артаке уже знан у ценгов жарваварца, что майрама дагдарю мана же спаражи кушняск, что мы карбастем удерма майрама дагдарю подназухтар зартой шуадагайдар хаталдон дарю дишахам это фарштата дон на факут афалутер шабргай гцел шашхут там уаварца дон уаварца майрама дагайдар бирафахждариш усраштагер матертакадар уалак фашман вае колымпазина донима қаушар қадмахаштаг дарюм салдар сдаркордез диш Навайдон, фалаундар насоста швартам, мана асяж, салдар миражма, мутор фахждариш, уаварта фахждаришта. Бариш, салма шармагундай шуадагман рахаштыштамна, одма мажарду юахам саурлауди, раджи на программы ишимасдыштам хахбаштам, манан тибы сарджит автожах, то и доннамны, кодмая канам, амнам студии уди, бута тарсине хадагма жарда баварта, хаталта санарвитсыштам жага. Хаталтар баштырсыдышты фалауттар сарджит акаштканынс донсам кайнаса уйтахай. Суаварыштын ртаккалма усы колымпазинята сайма баштышты. Артакама тибы швартой, каухи сауша хадагдар раттой сандон факаш хаталта на республике шарлаудар сан факаштиш ама фалаваттар на факанс мана на факанс хаталта дар на факанс фаршты хсай фаршты дар не хашам самай алқаудар така дону авар фахждар канам хаталта дар шварам масан самай алқазар мадар бадат там дон ахам фараштанам нер така ма минжика ха архаин сеул самай ертака хохы сақаутаиш камнай мана дон хаталтул камна саудон ахам ратта камиш удонан архаин самай проектишканой Хоха Каутан, отдельный проект, Валаджер Кома Каутан, ама самый донор шваварканом донай. Мудавтавайма тагдрашта джинамаузани усакут таглконд. Ну, асяж инаж кад шефа ганансым фоа сайфараште када хашот инаж قامرای داوی کامون پروژه. فعلا نخداق در نبون ساشوی برس قوتم در کشم فکشم سم کمسم خطالت سم با بالخانم مثلا سراتم کم نبون سو
ganın budget rakam dinjirne mas ama salka madar fakasham falna bong svay umaysan fakasham Югар нанхаши шаруди шуадаг, вот на вас хачтасы дыштыма бабара куту шуададжи, дон кутсауи, мама уима шафандага куту майрамадагылдар. Сынынзыра вадимасы армак басатта кутта мума бакашам, и фашта не студим раждахсыштам. Вадачи каутыраджи шавжарт. Донжам кана бентундер насау кану тарыштан бише. Адама кашты тфашты за доны хатылта ивдар сыдышты. Фалафаршта карумалык конт нерсыт. Раждарю майрама дач сарджити ирважын кота саугадон. Рашт мажаганс, нуажыма дарбажиди. Каукактан пайда удикам фошма бажилунан. Камта хазар кушты таакананан. Фалаямныр салдар аж хаштагнал саунс. Донна джижи котой шафаладзы чифавазы удон. Ахшынзы шамашината булгарата броны бенфакоттой. Донна тинги взарсау. Менанам хини салдар боны ракалди. Донна вапшидернай. Донна тинг цух янам. Нанам вен байде дон вапшидер. Сер тимболи. Трубата байфтуй на байфту мен назон махма дон нахатса кана. Зурге канынс дон сау. Насос дар свертуй камдар. Alla gilen bira khater bas te sakhtek der yafittoy te do kurvada kanalay menem don vetterim navdi nikunam siyaftoy na qasard mahmedon menem ras diren ips parfons bone uider naporzne yaftmi Donë farshta shwadaji katerit të rishagut. Kadma mayra madaj khatılta ivdir sıdıştı wadwavr bintun avjar amu. Qawshar serjita khazartı donна ve nedar sharda nedar shmajam. Shatıqshtay araq bafarshins. Donan sıxsaratins u don say nomul fidins. Фаштак салдараженам дон хабар тынгжену и тхайма ваявта моя випай дахушинка на самана на доне ну вазенс шардаю артака карантину тясяж ама ваза ке фажак маму дыштам на бинонсима мою надар Мана банажена албон архаим дон науди надар сахарадону кушткану махам сахарадону куштюко там мою райшомай сапаршахату ю донш хатсеш манан махазар qawsharиш и фаштана камбон анадоны амагодыка анаудоны дон хашиш самайда да хазар куштата канай о самаманас да аштаука гануша сартка на мой хожам Адам шақашты тима басаунс қау администрацияма ама район сарануаты коммуналун хазарады комитетма. Шафарштан балвырд зуап на мафия қоштой. Лавганын майрама дачи администрации шарглава кутбу амбарын котта автомай ахошак ташты салдар. Удина штынг штыр колумпы зинад донима уманама дон фагна котта қаубаштани вен бишна донай бажжадиш Нар завгарфа хождариш на хабар дона садима уманама арсадиш верд донц иран насос я фарсы завгарфа хождариш артакка нақам бундар дон парахат евая нақам қаудар факка на боны янг артакка ма нажаган дон хатал таифт курсовой вот ночь держинга фа хождар узани коштата фаузашты фонд бомба ватсаган корима берс Туга бундраж масарай ту архайн ишса подрядчикта каста архайнс ремонт кананс Абондер мамайрама дачи саунс доны хаталта иваны куштыта. Чижона тахдрыштак дон хатса канзан ал хазармадар. Ама фаршта луконтар саузан. Алворта Алиса, Дедикаты Сергей и Жарарат. يوي باريش ماير مداج سرجتي من يو افتش غدوني وفق خطلتي دون سو قو خيس افتش غدون على راندري فلما كشت توتر سو مود بنتوننا قلن بيا سو زني دون وسن خشت كنت بامبارني وتر ما كسدرت نيدون كسدر خزرت من قو تكقو شركس خزرت ايش دوما وتسغن خدس كان الناس وصلت در فلو دوما مدر كشن كانشتم ودا канал куште фензиште сысынш кананиш масом дома در факасштам من قو خيس акучахта Минсельхозмейш программа комплексное развитие сельских территорий. Улцедарма инаж баевзышт гушара и водозабора из трубаса хаталсау майрама дагмата. Уйдер баевзышт вот каджахта қама фахждарва. Варта фахждарва. майрама дагани вавар хождару швадагай швададжа қоттак фет там нахадаг саманафта вавар бунтондер самдонный.
Ну бентондер автор ашыгыну والله Кавушар. عندر شو عداقدر وقوشر نيدون تنگ دنجر قوشو عداقدر شو عن قرت قوب نيش قوشر ما تنگ دنجر ادزيش تنگ волдеру бира волдеру ما نفراج دون شو ويبرس دون درناليش гушара источник тадер гарант тадер ويبرس دون налиш ما не давление не находится каньон فلومدر شفرتوي شو عداجدر قو شر قو كروم خشتقدر شفرتوي تيران ناسوستر شفرتوي ما ودوندر زباخنا كوشنس كرومنا خدسا كانس ما ودوندر من تبرشتك ما يقدر سوزشت ما صافن دي قام في مدار فخش دروا وورته أسدون إيران تشبر نقطة ريون يخيبونو نقدون إيران تشبر بيوي قامة چیدر ما باخوش کنه جام республика федералом программа находекс удонус донциран находа говорам нахи бюджет фарштай нахи находекс وما افتواي مزا اخمشتر كشترني افت جندرنيشت مثلا بيرا خرستنا قوسه ما قوو فجنادون ابت وونكتدر وياش خرستدرنيشت فلا وتر زوجي شورتام دو ناسوس شورتام يوز شورتام نفرشت ما زبخنا ولا ورتادون دككت شورتام ودوندر كتكشم افت زبخ نيخشنس كرومت ندتنز دون زبخ مير мама يوت уже заказачку там уже сапама من نكريت صافن تشورا бариш куджахтун автомай на программой райдайна маха сафарштайл нахашку там дуа миништа шамажа одном мне студии уди даже дул нерлоун канзан кау администрации шарловоджа хошканак сын хашава денема вы така на телевизор макаштан даравнишься там мад адартар канзаш там нахаш смудая бума сайфта та вообще هم سمايون وخطط بايفوي ويتخي وسافردر программа бахаштой федералун республикун бахаштой ну мананам ю хер камет байфтой йодон ну автожахтой зебшат майрам ан штербужне гой бира ункте байфта хаталта ма бира фа وترخوي فشت бира фахаждаридон Ну, район администрации дарнам дарант шакуш ябон каман кду автахош канант қаван Полонотар был вардейна мажаган сманауни от байвзиш там баштоней ма бандуроней ва хаталта. Я хам балвард зоапраттым ма бон намау. Ма штадаркат. ما نوي قوة администрации قوامة ول ما كوشا ما سماي رайони ما در يوما архайой мон сжаганс. تركدوزني سافردر أم غدون دتنس. يويدر أفتجان تنودا شماجي قام شنفل كناموس خبردر. نودا شماج جاختا قام شنفل كناموس خبر فلا وتر وافر جناي ما قتل فخش داري يرودا يابو مزسايف تباريش دبون سجانو اشتي نن أولغا كدرازرتا أفتمي ريشاك فرشتاوي ميداجي أما قو شرما دون سمي خورش سوا ويتخي قو دون خطلت تنقل قفدادي ما دون وزنو ما بيرا دون وسبيرا دون زكوا وزن ما خني كدن بارن كو تافتا بيرا دون زكوا وزن ايوت خطلت كننس اشكونغا امود دلاك قوتا دون ولا ما شير وجه امز аварийкой خونس اخم خبر تراوي سايفتا وديابو مقو يافتمال بوندر زورنس аварии служба там زورنسو راشقش تقتصلدر كفافلدر ويدون شرد بيردون وي فالما تبينس гарант دون وي فلدر ودمت ما كتفافلدر وين صافت аварийный ситуации تدر فلدر كانت ما قودر رайон نقنايدر اخم аварийش ما غدا كانال خوش تدر نالف خشن سالش دمت مواد فلدر كان رايدانس فلوتر شابون ساشو يبرسار خاينس دوندر شواداكت خيتان بون جغنو تنگ كدماج اختن دبون تنگ دنجر قوم دلاك فارش ادم در كارزيل نقد كانسما جماغون ش كرنت تدر بايغون كانسما مشن شالغما كانوش سخرادم سكرنت يدون اما دون ولا من الفا قد سكندل ما كرنت ان سوندر ما ولد غيالي شدون ما هو مدر كرزيما كنا شجر دتش رداروش كنا فكشو يومي ود افتم ما خندر نبوني برسني شو زني شخصن
Ирей когда я куды канам, нама когда я фазурам я сварштай, кау дон на факан шарды волдайдерна, наржимагон швададжу марашага диш факут там кунам рбазар той дон нам наижага, ау жимагон шардма, его и адам шасахрадат тамавазан суйдер каразил на куды ганга, я фалажимагон дон мавави самдишаг. Жимагон я хадагдар, гарантадар дон факатер, вейт хайма цититар ншалнс, мазвибарс налфа тайнс, мазналфа хацаканадон, гарантандер, жимагон тазиус ваварвей. Что когда жахтун хазартадар шасахрадат скрантейш дон гомканс дон афтежах мафавазнс усвавардер зиш фалотер каштер кан садам бамбарандер зиш фалотер оттер фахждарич туаварте майрама дагждер швадагждер барне каушер нафакан дон нахацакан фалотер раштака умандер самесаш рашканам ю афаз мавдат леништашкан знам хацалтадар дабонсе программы жахту минтель хозулте йом швадагандер шкутой проект уже экспертиза дараса диш уйдер реализации которым федеральный центр саратовой вот та узашты водовод Тарбаевшты хотел дармана дегушарай водозабор из хотелся шадаг моей отдельно хисана из нервации что от каумидекс хотелся еще лак фаш каон водон Тарбаев что ма пама фахждер вафало турышта каузани сами судат издерсовой уй автожахш маусы контактал дуунды кагамажа кушен райдайз что майрама даг дуун фцагамажа райдайз что кушен фала майр шадагдер ма барагна маухат райдайш ну архайнсел министр хоза министр дар архае важит хашбег самай тахтар равайосы Оттерма юхат бариша бунда он узваптетка администрат номайдар алагир администрации номайдар шуададжи сарджитан мана дон камана хатсакану дон ташта дуун хазарай филдар да бонсын сажагану сама анкалма кашой Архайз штам манакет жахтун манувал сама анкалма кашамус цирант насуста шварам ма кадна фахждерот тайшта кадакан штам фала мамагашка хама фахждеро Штайма водиуахан фаршта арах фазурам шардагун адам донул фаштауарсна канынс прахканынс сахрадат жимагдарафта самайман шалой даумагашка савар мазалты шаркуды канан каусараган самай какана дон уманмая донан сарги ама куджинар уимбарнс дон каманавай еудон чидер татая навгавай пайда закана сама савар гананима афхаран мазал таркуды канани самай адам мабакара ама камдар шакапи кандар таршой яха мазал та кудр куды канани сама такани сама яха мед вавар самай саман хсайдер самай самай штрафтай самай бат ба ватаршой жагамана фала на моем приборток на шворой вот набаев за нич хаждарма фала ёсы на моем приборток шворон кау и вот адай магу жека уна мане на майга кана фалдар на май экран гомек бажая вот дел куда кан за нич что ката норматив то что ма норматив там фиденс вот там саш калит а утапа на кана Ам юваршик قطعنا ونا ويم بارم قوسرق يخي أفشاد ما يخي فتون كان يسخرادون خال شارتي مدرختي كم فوشي ما فتن دارت رودوم مجيل ما قو دون كي جغني قو ويدرم بارم فلا چیدر تا باجای بنتوندر أنا دوني باريش تدخدق وتر كد ألاجير سرش وتر قوسارد خورجم بارش واتسجن ير شواداج دون كينا خدسكن قوشرما وم واتسجن سافر كل مفزينة تبي قون خزاراد رشت در كتم كشه سافر قطكت يافنس يوم سرجتا جناني مزه فيرمير تدري سافر كل مفزينة يافنس كتسا جنانيش مجونش دون سام فاكينا يومي Ну, бамбаран саиш алкайдар бамбаран иш дон алкайдар қаву. Фош чидар, уйдар я фош бавшадын қаву донай бара майфалы мақтар бамбаран иш мақтар йову кушам самай алкамадар вадон. Ма мақканам барой, ма шакрантта қата мана да сахарадон крант факатар екота йосыгыцылдак факатар канай ма нису заниш. Мою вот маханта уйфает хшузаниш целкам дер фахждер занина вавар.
Что мама это был ман хашкут там и фиражма. Калмакашем она Министерство жилищно-коммунального хозяйства он проект уже сато экспертиза здесь фиагдона лац источник гран его мешканзышты довольно кагамажи райда реализовывать канан. Ama qama yordugay don rattoy дополнительно фулдардон rattoy гушарай водозаборма. Мое одно ваварт бирефа хаждарузышты. Йоман калмакашам йос ктарфа райдаю канан дуган кагамажа. Йо одно ваварт фахаждарузышты. Дуган артакагам. Дыкагамажа. Дуган дыкагам. Умау юзурагу аманауи алагира района амткай дон марана. Фагней дон? На факан дон, кебана моя мод бира донишам. Фала фактана кана, ма на источник-то кондышты шаветун раштагерма. Я одерм нормазы в таугана бакутта. Хазарт потребитель тулфтка кана, хазарт араженс, донта вазенс, машина тахшан брат сашфаку сашку то жирен района на республике фала оттор дома тафтаугана канам дон суди шо юрта кадар манум фулдар кнафаканам на дон од нахасштан ма йоман калмакаша мана фиагдона кай койш коттон йой дугонда кагамаже крайдаю канан йод когда я фазма фавай кой кон ма йод новарта бира фахждырышты Хоржу саума дородын калмакашсыштам бариш бужнак даон абун не студима кайрбасытты яуитхай. Шнарган был там ахтав, им был там салдер минут вашта. Жнарган был дартер махканам на программа. Коронавируса ахушайк олымпыта яфы транспорта куштыр. Урашяк хабар хашак фарашта кушын ганинаг магашка қауты чейсі раусы балцатта фешті фанзай проценты каттыр. Транспортон компанийта шакушт много иркаштышты, амаша рейсы тафакаттыр куттой. Куду авар ирыштоныта, олдайдыр уажыл тұрыштык. Қаутай ындарыттам кушым мачисава удон куштма фойнадыл бахатсава инсфала шахазартылта арақтаршын болынс олымпытима ама раджау. Асуавары фылдар бахаунс дарт қауты сарджита. Дансаган шараждыштам чешыла фалгашт. Быдырыдарғапшыма заужы қауай фаштаг автобус расау фынташа хатыл. Уйфашта заужы қауай быдырыдарғапшыма автобус налфасау. Дарттар хахон қау мыжур фаштаг автобусам заужы қауай асау авташа хаты ама 2 минутыл. Уалша хатыл асау штаф турты автобустар. Авташа хатыл ама артын минутыл арашт вай автобус фияджи был мара свет мыдар. Ода арафыра йомыта зинағама ама мацутама автобуста фасаун скори артахаты. Ама фаштаг автобус вай фынташа хаты ма фанзай фунз минутыл. Адам шабжары фаршт сықуама фауй машина каманай ама ашташ нуда шахатма чайкуши удон. Штай ахшанадон транспорт я куштаражгая под фацаг самофакаша. Я удатыл арнахашкан заштам не студии важагима, пацахадун автотранспортон куштуат автоколонна дуадаш даша махая дража мона гваржата Валерийма. Валерий, дай жар хорж. Жар хорж. Жагма да хорж хай Валерий, да хадак камсарыш. Зарыныр такка заужақау. Заужақау. Ама жағам да жоңка тайда хиот таймана дарт қауты сарагешчие. Еш. Ама кутфасауынс куштма, куштай фаштама. Штай касы қауты штаусы жоңгата. Кутсауынс. Кутсудышты ером яфты ердір автосауынс. Райшом ерасауынс. Ижарай шақадартам забақай бақатсавайынс. Мана ардабонсы колымпыны нахаш коттат Жинваварты сауынс жағы, уи усы уаварылмақ тыңгархайым. Тың арахнавай яхам хабар сайт, хай адам башай уи. Арахвай жағаш? Навай ус хабар, тыңгарахшан навай ус хабар, уи вай ишки юхат кадар сауы, ишки юхат уаттырмақ бас архайым. Сыбырраштагма, кад даш фынташ минуты фафаштят ваям, уаттарса шағазартыл раштагма балашым. Ама камқама фаштят, кану и садам, дыка садам, кой каны шума? Мана хазартам чиса уйжарыждам, остановка чиловы, қаутай, именно қаутам чисавы.
هيوس هذا مقول أما يجعم شما خفجونوت من يا سادي ماك ورتا كم درجعم سكولاي لون دون لون قل مكاش أفتوبوس ما أما شما باجتات كتر غداوي ما يفتش 6 минут فشت باس دشتوت уже артакей сард магашки улдер баштиште асе телефони связаи ама адам вейбер сида жарон душтам дари вейбер телефонтана ма автобус фонс минута гцел раджикана раджита кунна канзан уммар така фандакта вейберс в гадиште ас машинатай ма автобусанан сона сон жаналвей манам фазурнс диспетчер ма фазурнс ма мадар مسنود ماخ بالورد بامبارن کنم گتسل فشتیات автобус تخشک ما کنود فل يرشتق مگشک کدوم بل افتن خطه یکروم. ده زورش رئیس تشرمگونده маршрутам گشک автобус تفاسونس یودونه تخوی کنشنا. ودما دخورج خی والری رازورم شماخن و کشتوات کس رایون تن لقات کنه. ماخ نکشتوات رایون تام خاونس کیروفسکی رایون، правобережный район. Ардонский район, пригородный район, Ардагаллагерский район, Йоси Фонз район. Штаймам Маждагдар, Махмахау, Маждагмадар, Махдаттам автобус. إيرافتا جاش منام تليفون إربازورنس جناني أما جام وسبلت ستة تيدرش ما خانو تليفون نجونا أما إينا تاوش ما خمن صونينا بازورنس واتسن جاني وس تليفون قدام زورو يادم سمينا كلهم بتاعي شخزرت لهم بالوي. На автобус тамидак иш блок, информационный блок, каси иш шофер макаг. На транспортный предприятие номер, а что есть би шепот дарим махи номер. Уман ма баштина дудони макнава, вот камдар колумпак факан автобус, мана пробка така хауе, и особенно та колумпак факан сода адам тхшим байденс. Мама мужа амраш турнс мама. Модуш дарей жонан, что осраштак автобус, уже раштак макркашин, водай жон автобус, осраштак конвейе, а майней ламбанак жаган, что ортака осраштак гиталбалка макашут автобус омазан. Бамбарштон. Жагам автовые мауам Адам Арбазурунс, Монфажанс, Охоржа Хайманама, Савардар рейс, Кана Адартар Канути Раштаг Магашка, Канамануджида рейс Бафтаути, Ахам Хабартон вае. وی من صبر رجع در دیا خم خبر یماوسی خویسا و مادام در بازار توی مثلا بامبارن کو توی وی قو کدوم بلافتش کنن نمینی استاد ما پیشمون فشوت و کوردیات مصابر کوردیات ودی قوسر جدا شیخور رئیس میدگ قویه ففشت در کنم رئیس الشاز مینوتی دشمش شاز مینوتی فشت در راخشم اشته يجري مناردا بون كيزرتات ادم شكشتوافر كتفوينس افتا ماخترو دون نار خيم مثلا نرشتك ففشت در كوتام سيد خي كشتي چيراسا وي افتا ونجما باجا ما قدما كنا سولا سواي خزارما وسو تكتنا مودي مسماغ بالورد شخش كوتام Валерий Ернам еш ю адей маджи ран хашна вовга на асын хаштар шарыштам фулдер усы каусар житхай быдырдыр хапшы ама тынком пизинатта яфын сусадам бакашам да хоржа хай усы харшсы бір видеор магу и фаштанан хаш мыраждахсыштам. هجدم بدردر غفشي أما من كشت فضل در من чекала марах фасон больнице амбулатории кушагдан ма больница ма по работе и вообще махадак чижгайр дойнагдан ма тынгжынтай фасон попутно то утхайма мыж автобиранейшн самой постоянно таксител салон. Ама приходится попутно ты добираться. Вот чтобы я доехала до мамы, мне надо 2,5-3 часа до Ардона. Вот буду сидеть, ждать 1,5 часа до Малышвеи. На маршрутка-то, потому что они заполняются. В селе стою на переулке. Бывает 40 минут, час. Когда как. Ну, иногда до Хрионаварзан. Вот так. Очень трудно, очень. В село у нас
маршрутка, ну как бы вот Hyundai ходит, но 2 раза, утром и в обед через Беслан. Но это не всех устраивает, хотя бы села 2 или 3 раза, если бы маршрутка. Пускай 50, пускай 70, но не 200 от нас. Такси стоит 200 рублей, Даргавса до Чекалы. И вот представьте, мне надо иногда 400. Если я в город отсюда за 100 рублей могу доехать. Валерий Кайжогныков, асы фаршт қуамы запратай кой на республикой транспорт промышленности министра Домина Варта в нижней адмагашка шабунер баса он на баси маханафта жахтой. Жахма жахтай раф район рдагандар шмахла катканут раф район рдаган. Раф район раф район жамахла катканам зинага. Мацут фашнал Сударитариум قوتهم ولا مشتي ودوني ولدر. وما مناجهم بدردر غفشان شماخم بار. بدردر غفشتر لامبنا خاو مخما. Ага. Мо вот самонафта вае, ма зерданжагам ернукут бамбарам куту дахдаг дерефия куштайна, тем колм патима шимбаланс фаштама шахазарал. Чиза город кушачи родона, ама маршрутун такси тасаун сармаштар соколама. Автобус бешла ну ултрасаву, ама садарнахур дарг фандагл асаву. Самадаргашка адам налбахаунс автобус мама шахаткай салаун бакаву автобусы лавонты ама вокзалы. Самонафта вавр ама сын бахушкан карази бамбаран най. Ал хабардар сфандыкуттак фасауи транспорта тахай автобусима удон махфа баттам қауқи сауима. Қауқи сауима. Уманма патадам юлдар казурой мал чидар яхишам яхишам киважа ود ما خان ويبرس وهافرجنن تناي سيتخي الله دي ما قندر يراج مراسهم فلا يوس فرشتات آدم فرشتات قوخي ساوي ما شمبرت كلام أما زي أرنخاش كنس اشتي زراف جارنس خوش در قوادة من كدو يوس فلتر الماخ راي دايم كوشن أم يخش كنم كروم من ياس شلقوي ما تجيختا ويتا ومنتا يكشتوها ورير كده راش هون يكشتوا ور بنات مشتي يسدزين عدن ورتجن سدرشتك مين ياف كسي أوتوبوسي ما يوم يجنا سو فالأوتوبوس راسو رايشومي درخفش رالاش شو مرايشومي شخطوا يجورت بكودم بالافته فلو اشتي تافش تمن تسو درخفش ما درخفش يسو شي كلامه شي كلا راسو متى نوجي راسو جورت ما متى يجر درخش درخفش ما آدم زكفين صوت شيكالا مدرباسو شيكالا دراسو ميافتمي فشتم راج دخل. منوي تافتا واينا ويا آدمي ما بان خاشكوتا توي مجاختاي آدمي ما نفل قو شرغل وجيما آدمي ما فين بلوت ما يقدر ده تكافر سنة فلا شرما جوندا يا آدمي ما قو سرجتي ما فلا نا برنامج راج ما كنت زرتو نافتمي جام بدردر غفش ما زوجي قوي فشتاغري سوي فنتشا خاتل. أما زردن فنتشا خاتل. سبارل. سبار شخاتل سبارل درفود سبار شخاتل درفود جام آدم تا كشتوينس كم اشتشخاتما كم نودشخاتما موسادي ما قام كنت باخد سوا ريون مولداي درت زف قومه كدما يا قومه أخشرادون ترانسبورت نال سوزنود من ياسرش تكتشيشت أبونونج سداريت تر أوتوبوس سونس أفتستانسيا قورتي قوتم بدر لفش مدر ودون وردشتو جراجة ما وردشت أفت كسي آدم راجدر كشتو يسبار شخاتما ما سبارلي ورازدشت موازدشت نرتك ما خار خيموس فرشتاتل آدمي ما خوي برس نخاشنا كنم فالآدم رويتم شقو خيساوما سيتخيم برد بان خاش كروي مثلا كت فند كت جهوي سبار شخاتي راخش قوخش شخاتما آدم نسوندر كدوا تابوفشي ماخسو مال كماندر يراجما ما يوسف فرشاده كي قوي يودون شخش كنم كدم بلافته فلوس كوردياتي مودون بازورن سنامين استادما وما مودون بارزينا دي ماخ كنم افته اندر وافردن ماخن ني كنم ومام لقو ادمنستراتي شرقلو غندر قو يادمي ما بان خاش كنن مشماخ
أشراجو زشتود زردن جغم كت قوسر جتنا أفتخش درومن صندر وتشماخنا كلهم بيشراجو زشتود أما وأفتوبوس تريست ففشت در كان زشتود أنا منجي أما قد نريده جنوي عدم قاشت كنس ومن منا ياسقوي تنراجع يزورنس وده مجورل شماخل كات كانوا مجوري تانم وميراج مدر ما فيش مرتكوت تمام مينستراد كوش در مود نوجاخ تويبان خاش كان زشتم فين زشتم قوسر جتا كوجاغوي مغشكا فلو عبر بوندر منا نايفتا ويسال زورغو آدم أدمينستراتسي ما شقو خيسوتي ما أبجركوشن سوي قو خيسوت أبجركوشنس أبي شماخ كشت مقولن بزينة تيسمام كميش أخوشك كمشاري مقول نو عم يوتيدر ببونا خوش كمجغن لو قو خيساوي درشتي قو سرقادة ما يدر ومن ما ودون يرمنا اشتما وسيد مجغزن شلقوي ماج تشيو زرتا وي كشما افتيتر يخيكوي كان بارود مماخ وسي فرشتل ارخيم سيد خي ادم كرزي بامباروي ما كرزي انجوي ما قومي دا كرمبرد فينس شيم برزيناده وتقو خيساوني وسفار شاتا فدتنس منا شماخ كنت صوت قوتمي دك فصوت ما على وتكتك فيوت وشماخ اندر فازورس ما شماختر رمبرت كانوت ما سود رايداي وتاغورن ماخ سوم على قوم راج مدر على عادي ماجي مدر كدن جغوي شتو من ياسريس ففشتدر كانوي مز ادم ما جايوي تابوفشي افتيتر وشكور دياتنا مينستراد كدن بلافت بلانش كنزن ماخ مرويتشت قخت شو هي هم خبرش كان قو رئيس فقط ففشتدر كان قو ادم وافرزينات خوشدر كدوي ماخ يوش كنشت ميلار خيم فاليري سالا ديماجي تخي ايف زشتوت شماخ وريس ام يوادي ماكوا يوادي ماغ وتريو سادي ماغل قدغن قو ما ماخش كنشت مافت سيتخي قوسر جتن انسوندر كدوا ما يودر شاخر زشته بيرت وجافتا خرجتما من ارتكس بارشاغات الأوتوبوس سونس موجة ارتشاغات تبرت كننس رفدر بايا فون ما أوتوبوس كانوا باجايز نما شتي سوزن تاكسيتل نا ما خمافت در فكنم شتوفت ستانتيما بازورم مياج رجك كنا هذا يماج ودين كوردياتي ما فجرم فورو موت أوتوبوس يتخيوس هذا يماج وسوا يوادي ماج جغا دو وجهوي ارتجغوي قوسر جتي هودون شكوردياتي ما كرباسوي ما خيفة فشت در كنشتم ومن مرتكه جمع جميدك تا أنا ويدر راجع تالن كنا ما يوسي يد ما قشكي زيد خيادم ما باجاوي ما خرخيشتم تالن در يوشتا واجلتا كنن رايدت توي نما ياسا كورونافيروس خسكنيشتا مادم آدم قاقن قور دبوني ماوسا كويش كوت تايجغا آدم شكورديات باخاش توي سمايسن رشتا غايوي افتدرسنا ياي ايفتوي ففشتا در كوت توي راج در سدي فوز مينوت قواك سبارل أبون تاسوي فونزر دقلوجه Ньюахам дэн сагма фандерхашен Валерий Ворошьягахшен адун организации ма шакурдят бахаштой набережные челные студенты. Удондар вулбундар ахуркан ма фасон шахаг ела бугама сарам пункт. Шехшан ертынах 6 километра. Ама фаштаг рейси удив шахатл. Ама фашива дафта жаганс бахушны канут махан нахурта шахат мартым минутул фаваенс. Ама на самайна рейса адартар кану жага. Организации высоко има бынаттон транспорту министрадма басы дима сын шафаршт хоржал котту има фашива дукт фанда диафта бакоттуй треда бонжахто имауса кой фалмал савардан сакта ирештона и кутта гяфта адамы пайдайын камалыги яхамта ерма адам пайдайын макди жонш мана дар тырч автобусы кауташты быды даргавш штейштаф турта نه يرما خابون در وجه وسه تكن دا مال صدر كرقود كناي ود نخاش مسو ما خوجه قد كنم انا شلقوي ما جينا شتون شلقوي ما غرازر تا فين بلديش ما قيمه نيجتون فلا ما خوجه قد كنم سيد خي بدر در غفشه رئيس ما خفشت در فكنم سمن ويدرون جوزن بيرادم وترشي بتراج مناسوزنا فلزي وتر خوش درسن كدو وسه رشتك ما فارش تعرف جالستم فلا دار ترس قوي يمينا من بدر غفش هو ما فندما من ففشت دري كنم ومن مبيرة قوتما ويشرش تسوي دارك أوخ كرزن برود جامع قولة
поворот, хомалладжа поворот, раз долго поворот. Ну бирата шакуштуавр квавейнс от чахдартам со. Фала бирата ма вейнс кам театр масаунс, кам хона гведе важа гуата вейнс маудонандар, юдонандар мах факуда канам, ма фаштадарек факанам. Вот саузыш талчидар я хазар масаузан раштагма. Ма нартана уйда бонку джагану, бадыры даргавшмасы автобуса, уй якаруйнаг ырлауын бынатва автобусан. Чикалай. Сыкулайы. Йосы автобус, пынызухтар загвайы, омафта жағыннай мамына пайданы қашсан ераштагын квадарттар канамод. Ераштагын квадарттар канам, но вот рада махур канзышты. Уже юга ютата, тағнал канзышты. Моштым фен сонза. Фала бирата шажардай ваварта, зулгадар на каныз. Фала камдар адаймаган маха кутар колымпазинады я милак кабахау. Уже رجدر يا خدا جا كان زنا أما يوتر خولدر يشوف شون در كانوا فقو ما يود عقور خوش در كدش كنافته ميوس دا جوس شون زينة تدر ما خان قتر قد جنا نشته عقديل كنام ما من فن تنگ ما فن دست خياس شو جوي ماج سوايا ماد مدر سوايا كشتوافر مدر رشتگ ما سيد خيافته ماجرا شو ناي منا أبونا فجر كوشنس نبات ساقاده كوشا جوافر زينة تنا مينيستاد فجر كوشنا ما خار خيم أرخيزشتم ما يوسي خورزينات كنزشتم هذا من قايتر ما نبونو نخي آدم شته كدارد نشته دون نخي آدم شته ما خوش در ودل كمنش كنا هادونن ميل أرخيزشتم. بتارخ تروم قشتة كسقو تير باسونس كنا تاريون تيمنن باخوش كنوت من أردم فجر سو ترانسبورت. نو سوشتن يرون يفتك جهون يري كدر قد كانون وديو أنا قاشت ترنا ودي ما قاشتر خورجو لقيو باجتا كم سي سعودي وي فلا فشتاق جمن خوشت رفته ما بونجا غنو تنقارخ ما مقاش كان سجي ما بونجا غنو ومن ما سالما قاشت مار باسوا ود ما ماخنا خدا قارخام ود ما ماخنا خدا كسوم فرشش جيدر باكشم آدم بدر باكشم ماخنا خدا باسوم أفتوبوس راج بدر باسوم آدم بعدنس مثلا شنخاش ما بايقوش ومن ما أسرقة تشيشت فلدر ودون زورنس شوفر در بارف داونس شوفر كوي در شكنس شوفر در علاق شونشته يوخجوني ولدر ديشته فلوتر شكوشت كنس مودون در وسه نخاشه مخ عال رايشوم در عال بوندر بون در يجر گوندر يريس مگش كين مخ ويبرس فزشت فكنم عال دي ماغدر بوجنك كاگي قامس وافتوبوسه ومنشتم مخ يوسك ورد ترانسبورتي كورديو منو من آدمن جردياجي سنة بون لاشن كذا ودون تا أنا نيجي شغلت تم كنت خدت كانوا يولار خيم مش ما خي بوجنجوي كرزية وأسقط تاج أندرجنا الناي باليرينا ريسبوبليكا شغلة وقفت جاختا منا يا بنات كور رباطي وتر قامش ماخ وكابينيت إيششتات ما دم مسوات شغلة جاختا جيلم وقزالتل فلازردن جام وكشتوات بان خاشكوتا ما بون كسدر قوما سدي موم سرجتي ما فين بلدي وجر أدمينستراتي تبنتون خورج نجملن سود إن بون تاينة تماس دي موافر خشدر راير ود خشدرنا راير تاش سني كتم كشه رايزن سشت ما عادي ماك فين بل ودنا نسوندر ونخاش كنن أما يا قدرته مشتيس فنتراخ شوي كرزيمي دق يوسف أنت نسوندر عرانش فلا عبون رشتك منا ما خيكوي كان فتاك در ومن ما قوته خيسو تمزورن زورن سن بعض سم تليفوني عفرشن سا كدشتوت سما يوم فكشم كشن اما كدا افتوبوس سوي قد سلادمي ما وي خصاوشت ما خندر وجو منتا خبر مرسوزن تنقارخ فزورن الشوفر ما رايشو مي راسو بدر درغف شي راسو كسين راسو دار ترسق او تيودوم مصفى فرشن سالا دي ما يدن بعد ما فزونس ارتكيش مجميدة قاعدم سواق نالشته مما واجالت درشته ما عالشي در أرخايس تخيّ قطاق يوصل قطاق يوبوم مشكنا يوبوم كانوا دال قطاق در على بونك سوا ودن وجاوه نيل الخش ما يوبوم يوسقطك تشكنس ما صوت طرف فرش ما يوراسه ودو راسه هود ما خود كنا مافته قوخي صوتم در بازورن مجن قلت ما كدوم اندريشت بارزينة تفجندي وادم سول در سونس موجت رشتك فايفن قو
может дариштыш кан қау мамажан хаткай расаут автобус ражма қау хисауан автоважан ма адамма бакшут сашты шпады фенутай кулвавршы мумкадишты фарштатыва водай махандар жаут махима дихканут вот юмягей сыдар нишан рахас штем ёс хабарл Мынауи тауыттар Валерий Раждахы маус фарштма. Шмахан уабырны штай уабонуна қауманыцауын мадамима ком-коман хашканын администрации таман қалма кашкая. Авто уабону? На бону ме кангадар факанам. Факанам. Мана автобус шпадам. Ю короне на кором масом. Ну баякушин сам практически шеппат адамдар алла қаутайдар ма телефони. Масам саундар уже на алфақу. Шахадаг вам фазурнс. Каду зан даже на шофер гатыл карбаранчен вейма ишт хабар квена вот фагурнс. Каул шахр вейнс. Хождарсан чиу каул шахуи а домен сей мягурнс. Масам ждар вот фажан матахшу тагдаш тujara саузан. Фаштама умар ба саузан. Умамма валады валаже дашажик факушай. ما دشاجي وسادمي ما دخيك بابتاي ودا دي ما غنخشون ويا ما ينود كنت ما خوش در كنا ما خو سادمن نبون كدو يافتسن ارخ وما نبديشن ما خدك دردن ادم يشوف كيش اخر بين سمودر من اسمع قوشي بتدر فجونه يافتوي وفغا سمانه فلسفه فجونه شي بتدر خيون شويه علق وندر شوفرت شتنا علق ودر شوفرت كوشه ودونشت سما من شقيقه وكتشت وجافتشت Авто. Вот мана нахаш хаян хатса гангаяна ума ам кушин кау адам кау администрации ма ламбнагдар кау администрации та куама шмахима анамангай лыккана кау сфарштата иудон. Авто куама. Имауда нартака асым студия пайда гангая фашицыштам каусарджитам ришак фарштауа камайы ахшанадун транспорта куштай удон шакурдет име басыдышты кау администрацияма амарны хашкотат сон хождару кудун хождару гананима каусарджита югмашым брдыштым брчара штойша кау хисауима ама райрта штой каман кот хождару сафон куама сава автобус каума ама автодарта рус фарштима кау администрации базыр Ташмахма, каната транспорту министрадима, мазмана махма сақаштыта югудон махма саузыштык аттар каната анал саузышты. Пацаганя хатсага автоу. Авто. Штайма вот на хаша корон югар нартака коронавируса койшкот тамод, вот транспорт шоферт кот кашинс даш синады фаршты там. Асуавру яхам ламбанагна, а ми махна хадагуи барсалбана кашам. На шоферта така дарен с маската, кудем балафта, мана санясе антисептик тетарат там, карома курбасауи, води райшет архола зайканам, кам даритар адам ух зината вардар саунс, юдон шарфе, штай рузгата байгон кана, дорта байгон кана ме дымге швахт кана, адам курбахи жуй, води я тафсинат ман барой. خي ولدف سيناد автобус ميداغا عادي ماغا قوامو انصورو لفنوا بامشتن دومنت خشت كنز مواد شوفرتنا نيش زينات كدو يودرون شوفرتنا نيش زينات خورجو تنزب خومن на доктор درس ففرشه كرباسون صد ولدا خات شك وقتك نخشنس ولدا خات وسانتيسيبتيك شك وقتك رشرفنس ود عادي ماغي ونم ينود انسجا عارفين راكن كاس شوفر كاشي يا автобус ما كاس شوفر قد كان يا آدم بيم كيلاش ودوني وده ما سن كتجا. Валерий Бужныга сижер махмокер басыта уйтхай, манан зуапыта кайратайна фарштан уйтхай, на сарджитай, мана каштир бахашта удоной, савардар фарштан, зуапчин райшта удон табуапши вецаган шабону басаун шмахма, камошшарой. Мах кушам город заужакавы, Чапаева юнга, 51, алла автобус тардарич на телефон-то, табавши каманса курдиатиуи ябон зурану, фала аллы адай магандар автовжан, вахоржахай, ва кудазинат рамбрат канут, маса вақау хисауи ма бабат тут, ма кадганани однанса фахатса канут, на министрадма, министрада аркасыштысам, штейнам барзина датсыштами хашкандыштам, куднын жауай авто. Я хам зуапун рацыштам на программа икрон, мама ахам хацактам.
ама ахам бараккананта. Патурашон организации Адамон фронтер фаршт шараштана баштай вдай фарашт региона. Ша ирташты кажется ди кудгора тага регион там ама район там савог ахшанадон транспорта куштмадар. Хатсак там гашка балцат патайтыңдар тахшын каны транспорт ма бира гайраштагын қалма кашын кайбаqa оғуй. Я хадын зинадымы гашка дыккак бана тахшы автобуста жаронтка иштавусы құттаг. Ама артыккак банад басақшта автобуста маршрутта раштарашт кайнешті баштонайсыл кайнақуды көттой еуіз фаршт. Уйтауын рвылбонда рақшанадон транспортай чипайда каны удуны сыштангаш. Ама адыма құдыма құш ардарының балым. Уядыл на программа Каромархатса мончину тыманы нокфин балма.